Yes, so my people, una good afternoon. Quick one, quick one. You no understand. As I just dey break, so I no get chance since. I just say, okay, make I just go and read this thing. As e be say, Oga no dey around. You no understand. So I get like 30 minutes to quick run this video. Make I just quick run am. I see wetin dey go on since 3 days ago now. Yeah. The thing, e dey shock me. You no understand? The thing dey shock me, like, seriously. Like, wetin I write for here? Monica must go answer Obo Juju. Monica must go answer Obo Juju. Na wa o. All these things dey shock me o. Who and who dey talk all this kind nonsense? Eh? Why e be say wetin una no go do, una wan make person do am? To start with, Obo came out years ago. This one na the Obo wey e talk that year. Say the thing wey e talk, e say na so e lick leg. E say e lick leg. This one na the Obo wey e talk say him and the woman husband, they were like brothers. They came from the same place. Na him make the man come dey help am. He go go their house, he go go eat. They go give am, make he carry go house, do take away. Before this Obo came out, when the first time when this Obo first come out years ago, Obo say the thing don happen like 4 years ago. That was as at 2016 when Obo came out. That was as at 2016. He said the thing happened 4 years ago when he just first come out. The thing wey be say, okay, this one na man wey be say you and am gather come from the same place. Make una dey listen o. This one na man wey dey feed you. You go go him house. He go give you food chop. You go carry take away. How come you no come get that confidence? According to you, that thing you cannot do it because you are a traditional man. Because if you do am, your ancestors for ancient land will be against you. So long the man is from your place as well. Say it's not done in where you came from. Fine. How come you could not confide on the man you called your brother? Say, my brother, see wetin happen. If I no tell you, na there juju o for even kpai you. Say that kind thing happen, you no talk. But after 4 years, when you see am say Monica don dey for social media, that was when you came out and say, na so this one happen. And you called it 4 years ago, which you never confided on the husband that was your brother. Or wey una come from the same place. You no talk, you no tell am o. But you came out on social media, 4 years interval, come dey talk am. Na so you lick leg, na so you do this one. My brother, who una dey fool for this social media? Wetin be una own sef? Okay, that one pass. Wetin you no fit confide because say you say you no fit do am because of tradition. You no fit tell the woman husband. Then after 4 years, the only cry wey you dey cry that time say, na so they thief your camera. That was the cry you cried out. Your camera, your camera. People wey dey the city wey una dey that time, wetin they hear, wetin you dey judge, dey go for the city, na your camera. You no put anything, na so you lick leg put. You no tell the woman husband. Then when you come come out for social media after 4 years, come dey talk am for social media, oga. Who you think say you dey fool? Okay, that aside. When Obo, when you come out 2016, you talk say you lick leg. But now you dey come out. I saw the video about 3 days ago. You come out. Na even TikTok now for see that video. Be like say na something apropos something. I carry the video. As I dey scroll, dey go for TikTok. E be like say you forget yourself, Obo. You come forget say when you come out for 2016, you make sure you suck leg. You come out again now. I no come hear say you suck leg. Na breast you come still say you see. Oga, wetin be your problem? Everywhere quick, ba. To even start with Obo, e be like say you be like person wey no well. You are not well. You no well. You no dey okay. Oga, you dey craze. Go take off yourself. Your eye alone show say you dey craze. Uwenene. Kuwe ka o weni no ege you wuni wuna wa o na wo wani. That your eye wey be like, what they call am, lamb eye. E be like say you go do am well. E be like say you go do am well. You go correct that your eye because that your eye don affect your brain. Because you must be stupid. But that uwenene. You dey for Nigeria, you say na so you build many billion euro house for Nigeria, you dey enjoy. You no dey come Europe again. Na so you go dey carry people children. They say you dey do human rights activist. Now, the old woman wey reach to born your grandpapa wey you marry. Una, you don carry her come abroad now, una dey live for two rooms. How far? All the you two get money, you dey take care of less privilege. Dion Osagie matter wan kpai you. Jealousy of Dion Osagie. You come say you wan still dey do less privilege, na so you wan dey help the poor. How e go now? Oga, you no well o. To even start with, for me to talk say you no well. Oga, dey check am now. It's very obvious. I ain't one will be one will be back here. You see that your wife wey you dey carry dey go, that one no be woman. That one na man. Na man. Because a man wey head correct no fit put that kind thing for her, say dey call am wife, man, love my wife. Where the wife dey for that one body? Where the wife dey? Where the wife dey? Obo no mami enegbe. Obo wey you marry, how many years your wife no gree see pikin born? All thanks to wetin I call am, whether na wetin I call that this thing wey they say that they do. I remember I just now. I dey forget am, but I'm aware of the I also in Nigeria, IVF. IVF, if to say no be IVF, we no wan born we hin. E Osalobo, Lare Adeboye, we te wan born we gele hin, we ma go yaru we gbe na. We ma go yaru we gbobo. As you say you na juju rich, you dey do juju, you dey do juju. Na say you dey give other people children, you no fit give your own self pikin. You no fit make the man wey you marry for house make e born. If to say no be IVF wey she do, the time wey you take carry am travel, wey you say you wan come do holiday for Holland, you think say we no know say na IVF you come do? Oga, enter house. Then Monica must answer Obo juju. That one dey shock me o, because e dey shock me. I'm so, man, I dey shock for all this kind matter. That one no tell na who dey talk all these ones. Eh? According to as some of una take dey talk am, person wey lie on top of you, na he go bring juju paper come for you. Does that make sense to you? Okwobi on my mouth, okwobi woman. Person wey lie on top of, first time he come out, he say he lick leg. He come out second time, na breast he come talk. He no come talk say he lick leg. What are you people doing? What are you saying? Eme na dede gbabe wa. Okay. Apart from that one, una say Monica must go answer Obo juju. Emi wasa kan. Na Obo lie on top of Monica. Na Monica come still, na Obo still go bring native juju paper. Una say that one I sure say na truth. Uwa kwenene, uwa kiza. Because do wa eso zuo, agbo ya zuo. Obo, as he come talk again, he come talk another lie again. He suppose wait make Monica go give am juju paper. But he could not exercise that patience. He quick go take juju paper. You think people are fools? Who ever me no, only me no ya ha. Oga, if you Bible get Monica, Monica ya vrebo. Oya kpebo, oya kwe die. Uwa suhungwa, akwe boguwa. Wa ni bi social media na wa te we, social media, gbi, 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 gbi. They must, make they not talk me, I go swear. If person wey lie on top of me, go bring juju, go carry juju paper come for me. When he don vain born here, awa wo ogun ogbo ma ni ogun agbo ogun agbo omo. Wa so hu wu. We mu oge be mu yari ebe bo gbe ni me don vain born wo ogun ogbo a. Don nu akpo le bo gbe ye. Obo no me ene gbe. Obe gabia gabia. Ami ga dole yibo boy. Since this obo start to dey zuo, keke ba wo e with your pass one. Ona e ga you wu one. Ko be no ya me me, ko be no ya gbi, me me gbi ke since how many years with social media now. Ame mi o ma pa no dole yi de. Ya se gbo pia no ye yo wa. O pia no ye yo wa. O ma se ti wi omo na bi e. Ana mi e we IVF, e doctor, o gi do plant omo ye ko, e ko, e ko, e ko, e o pia. No ye yo wa. You na native doctor. I never see one good thing wey you don do for this social media. Na so so spoil, spoil, spoil. Now you dey spoil. Dion Osagie, you were praising Dion Osagie before. All of a sudden, because of jealousy, you started insulting Dion Osagie. Una so amu ebo gbegbo enu gbe o agbo nu su hu wo bodan. Obo no ma mi ene gbe, obo no hu a. Obo na wekia. Ekia enwina, obo ma se ti na kpiako. Osalobua. Ege obo na hin, huda, ege, oso na we mo kpia yowa. Obo, you are gay, you are gbodisa. Etu we wina, ohoku we your kai, be like say you dey hear the Benin wey I dey speak you. Your fowl, you no dey chop corn. Your fowl no dey chop corn. Na im make you wey be obo. You say you get a prick, you no fit use that prick take give your wife belle. The IVF, na doctor na come go dey put pikin for your pikin. We, we, uwa, uwa. Obo no me ne gbogbo no yagbe. Uzozo lo de amera gbe. From fire to fry pan. From Nigeria, I get money back to Europe, two rooms in the world, who are agbo. Kuwa kenene, omo, wa bie, wa we one room ba. We era o you hu. Okpe adumu yo wa, o era o you hu, Osalobua. We awa, wa, wa ni awa de kan gbe, we be o kan, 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 ye na mo ma ton gbe, wa, wa. So una believe say Monica, e go just be sit down as they come give her juju paper. E go just collect that juju paper, e go say e wan go swear. Who wa so who? So me for go kpebo ni odo kpebo do ya kpebo ge wa so we amagele tago we. Oni wa gbalo. Doni wa gbalo ni here sunu. I o je me o amata ge me bo ebo ebo lobine. Oi, why ati ebo? You wey you accuse me of something, you go wait. You go, I no understand. Some people, why when we go talk be? I don't know whether those people don dey reason, whether they no be Benin. There is no Benin person wey be say you go accuse me of something and you go go bring juju paper come for me. Never. Any Benin person wey head correct, never gbana wey head correct, cannot take that nonsense. My brother, my sister, I dey tell you now. Person accuse you of something. Now that person still go carry juju come for you, make you come swear. My sister, if you go put one for that juju swear, my brother, now you kill yourself. Walk big boy. Nda, umami ne boy area. Eh boy, so akwo enya eh. Oi wa ve boy, wa ve boy, na wa kpolo ya kwo egwe basan. Azekpe, osabo na mi dan, ni no ma do awe, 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 but not here, no, awe, mi no, emi not here, boy, your way to get away. You should have exercised patience and allow the person you accused to bring your juju paper come for you. Because now that person get the right to bring juju paper come for you, say, this thing wey you talk for my body, na lie. Mo go juju, mo go swear. If na true, make juju kpai me. If no be true, make juju kpai you. Na so e be. But no be you wey dey accuser go go dey carry juju paper come for the person wey dey accuse. Ogun ogbo ah. Ugwe gwalo manu bi akpu, bi akpe boge ah. Oh, Jessica Nijeme, I greet you. Ugwe gwalo manu bi akpe boge ah, no su hu wobo. No su hu wu be dene be gwa no gbe, no de go kia, no de ye ke, no de ye ke na. No ke, no ki ye ke we gbe la ye ke we gbe la ye ke we gbe de go kia. It means you knew what you are doing. Because you don first talk and say, na so they carry your camera. You don first go do am. Na your juju wey you do for abroad, wey you do for Esanland, na come kill mama for Benin. Ugwe wa zuwa. People wey dey believe that kind of nonsense, na be say all of una na fools. All of una na fools. Na the juju. If to say, obo, you no be fool. Woman wey you say commit enemy with you, na so you lick your mama leg. Normally, Bini and Aisha na the same. You suppose react for the children body. Since Monica start to dey born, I never see say she say she don first miscarry before. How e be say woman wey commit something, e no come affect the children, e no affect her husband, e come go affect the mama wey dey for Africa. Ijo iyagbe wa suhugu wa gbe o. When wa ni bun wa ibi edo wa ya kun wa ya ka wa ya mu wa ya ka kono wa no so wa na mo ere gboto wa na zuo. Also wa na zuo. So you believe Monica go just really above your bed bore ya ya kun ye. Osalobua me wa ni da ime una amu agbe kwa. Pue! You accuse me. You wait for me to come and defend myself with juju or anything. You don't accuse me and they bring juju paper come for me. Now be say, oh, erere mue, oh, me nu ya ha. Oh, me nu gbe ya ha. He get wetin you take am me. Okpole mo e mo lele. You think you will that be that foolish and stupid? You go just carry that juju paper. They go reach when they take summon you for juju. You go just go there say you want come answer juju. Of your boy above ebo ogbu e wa sungu. Wa gbe o wa gbon. As they wa ogbu e. E shock you say e no na make you dey hey hey. E shock you say e no enter, e no answer juju, and e no dey swear. Na im make am na so they take dey do am. Eri obi edo, eri Benin person na so they take dey act am the way she take do am so. She cannot come and answer your juju because na you accuse her. Na she suppose bring juju paper come for you. Na im make am she do am now. Your juju is a counterfeit. The one wey she bring come out, na she suppose summon you. Why koko ahia? Since oya tie boy you know. Now wey dey talk say since 2016, oma tie boy you una see am now. I can remember vividly. Una know say una dey forget something. Me no dey forget o. When Mommy B and Iyeki wey dey quarrel that year, una remember say she come out. Mommy B come out say, Monica, Asian land where you go? Oya pene nemi egbere. That juju no go work. I no understand. You know what more we because she don swear juju years ago when this thing your new start. That was when they traveled to Nigeria. She did it, and we all saw it. I can still remember vividly that Mommy B stood against that juju. I know they use this matter say me I can't draw Mommy B, but I just dey use am to remember some of una, remind some of una wey say na I be say she guilty. She never still carry juju cause since 2016. Of course, she brought it out. She even go swear put for Asian land. That video, any blogger, most especially bloggers wey dey then, if una get am, abeg una blog that video out. That video really went viral as at that year. I can still remember. She swear put. And now, she dey swear again. So anybody, no way where the one wey she swear, e no reach. She must go answer obo. Where e wene, uviera, uvijue, uvie monubie, uvie awokawe, uvie tue, uvie vijue, uvie odafonwe. Why ya kwenye bono botie? Why ya le lobo vebo? Nu wa nebo agbelu wa wodoni na hwe boguwa. Because why ye do why so wa uwa mo re gboto. Osaloba mi me wa je na wa do ba mo oge. O ba mo oge na we ebi do emi ebi. Iye ri ma do ebi o wi ebi do ebi. Yo here ya bi ebe bogu me ni do ve Osaloba me wa mi dan. Iwa na po le bogi. O si egbo ni me. Anya mo no ma gbe peti. Anya mo no oho. Anya mo no zuoi. You have a plan. Obo no ega o. You have a plan. You have a plan. Because your lie is very obvious. You came out 2016. You say na so you lick leg. Now you say na breast. You not talk about breast when you first come out. Wow. See, I may make I tell now. I don't even understand. The thing dey pain me. If you be say, person like you, Adeboye, abi Adegboye, nu de vaiwa, nu de suhungu, nu de guowa, nu de fianwa. Na wa, we na wa, we wa ye, yaka. Obo na ma mi enegbe. Obo no ma mi elegbe no ma ti bi omo no, okpe no bi yo wa. Obo no ma ti bi omo ne gbe, obo na gwe kia wa ho ho a. Abi ati obo, you come still come and say you be obo, obo dirty doctor wa ho ho. You be very useless man. All the things wey you first talk, you come forget all of them. You come dey, na another one you come dey talk now. Because when you came out, na leg you talk say you lick o. When you came out initially, na leg you talk say you lick o. Na say you lick leg. Na so, na camera now you come out for. Now, na another thing you dey talk. Wa ho wa. It very obvious say you are a bastard and you are a liar. You are cursed. Obo, you see that eye, you know say eye dey connect to brain. Eye dey very connected to brain. That your eye wey no good so, e don affect your brain. Try make you go, you dey Netherlands now. Try make you go meet oyibo, go hospital. Make dem treat that eye for you well because e don dey affect your brain badly. Because uwe wa ho ho wa. Uwe wa zuwa. Nogo yo me noge uyo. Oge ekuselu. We oge ke da, eke ni bini oge. No, ho wa bagun. You think say na mumu, all this mumu, some of this mumu wey dey social media, now you dey deal with say you just come. You, for your own be say if you just do this one, yes, everybody will just believe you. You dey craze. For you shall land wey you for come. Person wey accuse person dey bring juju paper come for person. You could not exercise patience because you know what you are doing. You know your plan. Because you know say immediately she answer that juju, who ya le yo toto enu, su hu wa gbona gbegbu e. You know say immediately she answer that juju or she go swear that juju, you go out for enter. Wa ho wa gbu wa ju wa mo wa ma. Very useless set of people. Then me wa ye na. No matter the lie wey you go put for my head, you go bring juju paper come for me, me answer, I dey craze. You wait for me. Exactly the time wey I take say, okay, now, let me bring juju paper come for this person, make this person, make e come swear. Now you swear, now you go swear. You go swear. You go swear. I go na bo agbe. When you swear, you swear for the person wey you accuse. And na that person wey you accuse suppose go summon you for juju, no be you. Because you think that say, are you mumu, na so other people mumu. Then some Benin people dey talk say, yes, Monica must go answer juju. Osalobua me lao. If you answer that kind juju, you must be a foolish person. You wey dey look me so, you listen to me, you be man or you be woman. You answer that kind thing, you are a foolish person. Una lelo ma ya ve beg money. Wa ho ho. Because uma mi no ya kheyeke. That person has a plan for you. Don't do it. You see, for this social media, there are some things wey dey happen. You just call am saga. But sometimes you learn. You need to, there are so many things for this social media wey be say we need to learn from. We will get sense from. Some people be no know this thing now. Listen, let me tell you. I don't see many people like that wey juju don kill like that, and they be innocent. Mostly emani zuwa. Mostly emani your boy akbe we we. Hey, nobody. Hey, hey, no pasunu. Those are the people that will fall for this shit and this trap that Obo set. Those are the kind of people that will fall for this kind of shit. Listen and listen good. There are things on social media you learn from. No be everything be saga. Anybody that accuse you in your life, oh, we are no okwodo. Say you thief at something. Udwe ye ni rie. Ona ya rie bebo, me nu don lo ni ya rie webo, nu ya ven bo ba webo. E bebo ni e rie gwe. E jo vi je me. Nu da imi ma nene bo e gbele kwa be oni. A webo gbin ya. Na lie no be the juju pa dem. At the end of the day, ana don ahe we. O ma ni no lele ya ven bo ni. O yo boyo, o ya mudia yeke. O ya le yo toto. We me ya le yo toto bo. Uwe te we, e ma ya na wa mu e bogbe ne bogbe. Uwe te we ma ya bo wa gelegbe. You think say that everybody wey they just swear juju for, wey juju just kpai, you just say they just swear juju for na 3 days, the person just kpai. You think say na all those people, all those kind people, you think say na all of them guilty. Na lie o. There are a lot of people. If na ma who say, SAC, enwe, ose bo bagbona. Ose na ka bo si hwani. Enwe me no ije me. Enwe, Osalobua, a lewu egbera me. A ke lewu igo la, la lewu efe, a ka lewu enwe ne. Runda enwe setting. Enwe, o sese bo va gbona. A vie ma no e yo wa, runda we a lu enwe, a ye, etin ti we ni. A vie ma no e yo wa. A vie ma no e lalakpa. A vie ma no e juhu. Ya temi ni ama we, ni ama na okpa ya ma ever. They are innocent of that thing that they were being accused of. But they go kpai. Because do you know why? Ama lu enwe. No sense. Don't ever try it. Anybody wey accuse you should wait for you. For you to come defend yourself, your innocency. You go to juju, na juju paper you wan go give am. Let that person wait. But that person come say he come bring juju paper come for you. My dear sister, my dear brother, that person has a plan in your life. Iya kun e never son. Iya kun e never son. E mo ma dejo. E we na, wa, agbudu we mi. Yo follow that person. Go, go. Who you have but after all, I'm innocent. Iwe na no innocent, no you ta. You know how many innocent people dey for prison today? You know how many innocent people juju don kpai? We go to talk say na juju kpai at the end of the day. Ana do mukpa mgo rege, ede de boni ogbe, boni ma pa, o ma e vavo. Ove bone, aya le to te bo. Na that one, na Adeboye be wan come do. You think everybody are stupid. Who wan go answer juju ano? Enu wa yu ngwa mo inu wa ma wa gbon. Nu wa yu ngwa te nu wa ma u. Just to see how fake this whole thing is. How can you say a woman commit nonsense with you? And the thing no affect the woman husband. E no affect the woman children. You want talk and you say you be native doctor, you are a useless man. You want talk, you say you know tradition, you are a traditional man. You want talk, you say the thing go kpai the person mama. Are you mad? Whom are you talking to? Are mi eke no kuona we ni, agwo ma we ni, oya gbije. Are you mad? Why get there asunu we we ke we te san do asunu we do. Wa ho ho. Every useless idiot. The people they come out, who they talk? Ayemi ere do agbon, ayemi ere la gwanu ya love ya o ho. E ko emu gwe, emi gbu gwe pe. Your mama, person wey you dey talk now, that say na true. Obodo go carry juju kun wa here ayu ya. Kun we ki gyo wa wa yemi wa ayu wa vie bono boya riere. U wa le lo boya ve boni wa ve no de you wa wa no de you wa gyo wa de you wa. Wa iya nwa me wa iya we. Opolu wa rie. Wa yu hu wa ya mo inu wa mama. Kenu wa mama, kenu wa mama, wa yu hu wa kun hi, abu da ko ra ku bi yu hu em, hu em, hu em. U wa ho, hu wa gbe bi te wa gun. Very useless person. You dey come and call their na true, na true. The person wey you dey accuse now, we no see element of truth for inside. The three children wey she born, tele tele, na she still born, na she still dey with am. Children dey migrate. Every year dem dey do birthday. The first daughter go soon, e go don even get boyfriend. The first daughter go soon get fiancé wey dem put ring for her hand, the engagement. The first daughter go soon graduate. Second daughter, big girl. Third son, yage here. Second son, third pikin, go see. Emi ro pa ma wuyan. Dem no sick one day. Say, dem no dey wear anything. Dem no sick one day. We, wo ri ki o. We mi ni jiyan o do a. Ama u bi o de. Aje mi e kia nu o wa wa gbon. Na here dem for accuse your mama. Iwi yu e yoga ya gbomo dion wa. Iyu we ma mu ebola dian. Because I believe, I remember that time when you dey come and say, "Hey, na so your mama go carry juju paper. Your mama ya mu ebo gbe ya." Oge ni abe, iyu mama ya say ni yu ya mu ebola dian. Iyu na wa yoga gbomo. Iyu na ho ho to tera. Ona wa yoga. Iyu na you he anyway. Wona ya gbomo dion wa. Your man we accuse we beg we. Oh yeah, yeah, yogi. Okpa gbe na ro awo we dokpa. Ra ugbe na ro awo na do bolo bo na do bolo we. E o, o mi yu we no jo e ha gi we no jo na wa yu tai we na wa ye kia na wa ya gbo ye no jo la ini. We ma mu ebe bore. We marry e bebo gi accuse. No so hu go bagbon. Are mo bi no mama. Are mi bulo e wa ole. E lo le ke no ro ni wa ho hu ara abi ye son. Oni ohu a. 7 hours awo dodo explaining. Akpa na mo bi be. Ma mi 7 hours wo bo e be na wa gbon na. Hey, 7 hours wo gi suru, 7 hours. 7 hours, 7 hours. A so le lo e. Ya ge Maleke la dia Maleke say, I owe nobody explanation. Even the ya gbe ke o e, you owe nobody explanation. No so wu wa gbon lo le ke a. Your adulteress as a neneni. What I call her, the one wey dey for, the one wey be carpenter. The way e take fuck you. Oh, ho, we ba ona ho we yeke. Umamu ebola janu do venu oh wa ba gbon. Anyanu e. Loleke no kulo boyu e. Red toto, black toto. Toto, Loleke wey toto dey red for morning, e go dey black for afternoon. Evening, e go purple. Midnight, e go pink. Wa ho, wa anyanu e. No si oboyu e bi lalo. Alalu e no mama, wa ho, wa. Come on, we go. You wey adulteress, you don use adulteress take finish the igwe no gwe hu anu muju ogwa nu, uwe hu aba gbo ni ba bo fi e kun ya lelu e. You now see your children. Okay, person wey you dey say, you dey analyze now, say, una share say she not done. Una say, say na biti, na tio, na tio. None of your children dey wear glasses. Ya ri ri we here. Ekeni ya wa se, ekeni ya wa me, ya wa mu egogo ya o, ya ye wa osipalo. Osipalo mu gede ya o. Osipalo mu gede ya o. E ya ga mu gede ya o ne. O toto ya ge ke ya go duku. Iwe ara ke ya ga go to ya. O to mi ye. O to mi ye. Egogo ni you wear. Loleke, the kind gogo wey your children dey wear. Osalobua. Egogo ni agbo isi yo. O isi la. Nda iya we authentic, you know. O we gbe kan, kan, kan ni a make na ya bere se. Egogo na mu ya o afin mo ma. E iwe ha mu ya o. Gbe no wa, gbe no wa ya, ngwa je Spain, you go Spain, 7 hours ana, ama mi o, una like down. Spam, Maleke na agine lu e here. We we do agun. E ba na mi e na. Come on, ya love ya, no ya tota. Gbe no wa yo ge ya gbele mo go yu o wa. Ya ge mo hia, ya view ge de ya o. Iwe ya gbo ni sa, we me go go swe, o si ni ya. Ana mi e wi iwe ya o ni se ya gbe ya hin owo ko. No, no mu owo ko. Iya hin opa no mu opa. Iya mu ya oko opa ya mu. Opa ni iwe ya mu. Owo ko no mi ya, ni iwe ya mu. Oko. Iwe o lele. O ni si ikpe, ikpe mi ya hin. Wa ho wa. We me ge bi oge ya gbele mo go. Ibi we ni ame ma bere ya o ba ru me. Ana we na gele do temo. Ni ye ge we no ge gele, no ge gele show we gbe, we gbe mo no bi e we ibi we nu we gi ya. Nu we aga no ge ya gbele ya go e. O ge vie, o ge do vie ya yin o. O ge nu ge, o vie gogo, o vie iwe ya o. E gba wo ge we ke wa ye gogo we. We no pick wa ho wa. Very useless set of people. Na we je wa yo ge gbomo no ro ni be la di odo. O ga gbihwe. Agbihwe, ho ba no gbihwe. O ho be le de ba. My lovely, my people. My people are good. My lovely, my people. Wa ho nya, ma ya ho nya gi jue. Ma wa ye kia na wa, ana wa bi yu, ana wa bi ohun saloto to te kashu, ana wa ba kia yo he, kia na wa zi yu he, ana wa ya gbo ye no jo bu, ana wa gbe di de ni. Ana mi e we, nu ni, no si mi we, no gi si mi we. Ya go e ge, a go to gbeli ke bi ba ba. A go to ye ku ma baba. No wa, no yi wa si mi we, no te ojo no yi we ye kia gbe wa. Ai wa kan kia yu he, oni na wa, ona wa ge be 6 feet jai. Oso, oso e, ai sulele. Iju ewe kia na mi oso, oso e, oso e, oso e, asule lo mo, omo di ono bie. Ugbe o wa bagun. U o wa, ugbe o. Oso e, oso e, asulele. Ana imiere no ri ojo na obi yu e. No un no wo jo la ototo be. Iju e gi ye kia, ona ya gbe no dio, ana do mi no dio te si mi, ona do hin no wo dio, ona do lo ni ototo re. Ya go ni na wa me me, o ti o me me, wa ho wa. Ya ge a wo tun a we bo ka hi afefefe, a wa re mi kia mo. A wo we aso ka, a wo we mi kia ti a we, o tun re ya e bi ba ra ba. O tun e wa tota yu we bu be, u we ka bi ba ra. O ga ha li kia e. Oga halike, otun halike, wa re social media gbi weti e, my lovely Ayemi Omo people. My lovely Ayemi Omo people. Una no hear wetin your bo talk. Uwa aho, uwa kugwa kere no bo ke, uwa like dan wa gbe o. Abo, shame on you. Your plans are failed. You are evil man. You be devil. Obo no mi ene gbe. Obo ne se ti dolo you no yawa. Your plan has failed. You think say you just come give juju paper. He go follow you. May you go answer juju. May you for go hide under. No su wu no gungbu e. Obo, na your wife na go kpai. That your whether wife, that one na wife abi na husband. That your husband. Oh, su hungu you eke. Wa gbe o wa gbo hun dan. Obo no ma mi ene gbe e. Obo na wekia. I went to even bleach. Obo no bleach. Oh, iwala di ovi kon ovi pigo salobua. We ami e, oh we are. Oh, e ga onyahu. Ere nu we e ga onyahu. E ye bo ere e ga onyahu. Obo no mama. Obe wan kona. Bo, ogbe wo bo we ki. Uma e ti bi omo no ku do bi e do bi e. IVF yo, saloba we se gbe IVF. Degi e doctor no do we IVF yo. Ni a do kun omo yo e ko. Ovi a ga no we na ye gun na. Ovi a ga no nu ohua. Your plan has failed, obo. E mama nu wa ha ya odi oyu egbe ona suhun we we we. Ona de you owa. You think you are playing, you want to, you are dealing with a fool. We may give you to Muslim man if you come fear. Ya mi obo jo. Yo sa si mi oba na ga wa gbe wa gbo wa sun wu. Alike da za za ala egbe na la egbe na. Aye ve we ba gun we ze vie. E mama no mama ya yo wa wo de yi. Your house now everything go fall put, you go fall for your head, you go fall for everything wey dey your house. Gbe o ba gbo. Uhun tan ogba be. Very useless obo. Obo no e ga o. Obo a pass one. Obo wey no dey see for afternoon. Obo wey no dey see for afternoon. Obo wey no fit give you wife pikin wey IVF wey come go do IVF. Wow. No fit fuck your wife make you give her belle. Na plant they come plant pikin put for inside that one belle. You see your people still dey say I'm married. Look at my wife, my wife. You come still carry that thing come and say my wife. Kun wa ga so to salobua. O salobua de ikpe ikpe awa ya. Abi ikpe abutere. Emi agboni hila me mu. E ma Tony. E ma Tony obo. I wan give you one advice. You see this obo no ma ene gbenu zena. Obo no ma ya ene gbu na obo no ya zuwa na no ma ya mi ene gbu e. Obo no ma ya era me gbu e wu lo yo de hia. Na me na gbu e na no ve na ika we na me we gbe me gbu e nu ko na ikin ko dolo. Una ikin ofe no de ya me ni bi e ka ya ku. No hu abagun. Una ikin enye na fi arubu. No gi da no hia me. Adeso de ni bi e ka ya ku ge nye ge nye ge nye ge nye ge nye. Ugbe o ba gbon. Una ikin enye ne me rubu. Iri ni bi e ka ya o iri. Enye ne me obi. Ni bi e ka ya o iri ni e ya o e na rope na rope. Don't pa we na snake o we no na rope. You don talk to snake wey no get venom. When children dey use rope, I take dey look down. Just say na rope. Who abagbon? I wan give you one advice. Because the juju wey you dey juju, wey you dey say, oh, juju, oh, juju, me no see anything native doctor for your body because we bere no begin come away. If you no dia ku we bere amo no be kafasha no wo abagbon. Obo nu bo be nu bo be gbe bagbon, u bo gbe gbe na ope nu we bo be gbe. Nu da de tu we ma bo gbe bi egbo e. Ah, mi we ke from abroad to Nigeria. I don't know. I wan go relax for Nigeria. After many years now, we be two rooms again. Nu wo abagbon. Nu ni ke dan nu va wo abagbon, nu salwa. Nu de va wo. Nu salwa abagbon. You know, but what go abagbon? I wan give you one advice. As e be say the juju wey you dey do now, every pama send we. Wetin you need to do? Obo, Adam your man. You see that thing wey dey inside your house? That one na iron. Avon you talk gboma. That thing wey you put for inside house, so wey you dey call wife, wey be your husband. You see that thing? Try make you take am, try make you dey serve am because that one na juju itself. A matter wanikin. Oni sogun. Avoni. Amogun yoto, money yoto. Oni oka gboma gun ke gboma gun rere gbe. Okpia nu mu ju ogwa ni ge ma to nu mu ju ogwa ni. We nu awe ose na go. Obo we do ni zena nu fi amu abagun. Obo no e ga o. Obo no wa o ba wo nwa. You go still do now. You say you want sacrifice something for juju. You go come still dey go market, go dey buy lamb. Ugwe gbe o ba gbon. You no know say you na lamb. You no dey look yourself for mirror. We ma be ugwe ko nwa e. A ugwe ni okpa kan ni a o nwa we mu hian. Una e ga o ba o nwa e ga o yu hu Osalobua. Iwe be na me kun emi. He Osalobua. O ma re mi no se ti mu o be mu ni. Huda ami no hian mu egbo ni. No wa be se ti wa be mu ye o be mu ye ni. Huda, na ma, na ma. De no ma bo, de no ma bo, de no ma bo. E Osalobua, okpa bo e gbe kin. Owe be na pere, gbe na pere. Aboya ye me va ti yo to ma ye no jo. Okpa bo e gbe kin. Carry that thing. Ya wo gun nu we wa sun awe, awe. Huda oni arere gbe so gun. Wa ho wa ba gbon. You think people are foolish? Monica, answer your bo juju. Answer your bo juju for wetin? Abo kwe no your mama kwe no woma. Iwe no ba no oge ugu ugwe eriona eriona. You go wait, make me go bring juju paper. Why you can't go dey bring juju paper? Wogi ku we here, you get your plan. When you don carry juju come stupidly go swear. Then you come go out under juju. Nu ya akpokpe gbo akpokpe mo nu bia nu su hu wo bodan. Wa ho ho. Esebe. Wa su hu wa like dan wa gbon. Dan no gbabe. Very useless idiot. This kind of person, eh? I swear to God. I will advise you, Iyeki, my lovely sister. La wo wo. You talking about this idiot. E go be like say you dey waste your time. People like this, you just leave them and let them be ranting. You just leave him because he don already use the thing take tie himself. Oh, where you call am, no where? I dey say, but when we no, you see, I say the thing no dey tally. So this kind of people, you just abandon them and ignore them because they don't reach. Like, seriously? Iwa bo fi ekun lele a. Osun mu wa gbon. Very useless set of people. Answer juju, answer with juju. Answer with juju. E juju na ya na u Osalobua de ba be. I be na be social media. Igba be na mi Osalobua. E. Wo ba na oge. U ba ma gi asin. Wo wo e bi ona no. Wo be ya bi e be bo be. E o, I wo e be oni be do. De bi we, de bi ya we be bo nu we kebe. Ma e wo e be oni be do. Omo nu we ba oge ni o ki amu e bo be do ya si e me ne gbe e. Eru le gbe di a ke e zi e gbe. Zi e gbagbon. Uda no ma zi e gbagbon, you kpokpo ko lo tie me nu we, you kpokpo ko lo tie na. We to wo zuo wa no me nu we wa ya bi e be bo me ni we. U ya mu e bo we no do tie bo. Ogele wa lele wa ho ya, oya vembo ya le toto e. Wa iduza ni ado ta we, i, ogele wa wo wa gbe o wa gbon, very useless thing. You think everybody are fools. Una wey dey talk say Monica must answer obo juju, abeg. Anybody wey accuse una for anything wey lie on top of una head, you can't go bring juju paper come for una, carry una go. Say mo una come follow una go swear the juju wey come invite una. Mo una go. Oga ile toto ya ya uwa ni ya ya mu ebo gbo wa son do ile toto ebo. Ebo ma ebe ma gi aye. Odo ya wo eba son do ya fi emi ne bo u. Odo ya fi ewe bi e. Ebo agbe wo bo e. Ana ido mi ewo wani ido ya fi ewe bi ba son we to ido gbo. Odo ana do agbo ebi ba son. Obun we no. Oga se turn we when you reach your turn. Go and answer that kind of juju. E agbo ya zuo we wa so zuo. Last check up. So my people, see you guys later. My break don finish. See you for weekend because thank God Saturday na public holiday. You understand? Everywhere good. I'm so happy. So my people, I have a very long weekend. So we are going to do it the way it is. You know. So let me leave you guys. See you guys later. Wa hian zekpe. Useless set of people.